Unwennich en braaf. Dat is de Rôze Moandei justerjûn op it hoarekaplein fan Snits. Homo-eveneminten yn Tilburg, Amsterdam en Nijmegen tsjinnen as foarbyld. Omdat ik vind dat er in Friesland gewoon een evenement moet zijn voor deze mensen. En uh, roze staat ons allemaal heel goed. En daar hoef je geen uh, Gordon of Joling voor te heten. Toch? Toch. Staat je enig. It feest komt wat wifeljend op gong. It binne foaral feestfierders fan de Snitswike op it plein. Homo's lykje net spesjaal op it barren ôf te kommen. Haadact is Imca Marina. Adoptearre ta homo-mem fan Nederlân. Het gaat erom dat we het gezellig hebben, dat we het leefbaar hebben met elkaar. Een beetje tolerantie vind ik wel heel belangrijk. En voor de rest eigenlijk, ach, een beetje feest maken. En zie het niet te zwaar. Een mens is wat hij is. Vino, vino, waar blijft de wijn? Vino, vino, waar blijft de wijn? Rôze Moandei yn Snits moat in jierliks evenemint wurde. Thomas is fan doel takom jier de folsleine wetterpoartestêd rôze te kleurjen.